koncert je posvećen pre svega značaju preventivnih i redovnih pregleda, odnosno preventivi, skriningu, ono za šta bi trebalo svi da se borimo, da zdrave žene idu na redovne preglede, jer ako se bolest otkrije na vreme, ona se leči vrlo uspešno, sa mnogo manje problema i žena može da nastavi da živi jedan dobar, kvalitetan život. Slogan ove godine je "Čuvam sebe jer volim tebe". Šta to znači? Ako sam dobro ja kao član porodice, onda će i svi moji bliži biti dobro, jer kad se razboli jedna osoba, pati cela porodica. Celo društvo, okolina, svi su onda opterećeni bolešću. Ovako se trudimo maksimalno da ukažemo na značaj tih redovnih i preventivnih pregleda. Za mlađe žene do 40 godina jednom godišnje ultrazvučni pregled, one preko da idu na mamografiju jednom u 2 godine. Ima skrining sada i po domovima zdravlja. Pozivamo sve žene koje dobiju poziv da se odazovu skriningu, a one koje nisu dobile, neka odu same i neka traže svoj pregled. To je bitno za sve, za celo društvo, za sve nas. Najbitnije od svega je da žene odu na vreme u nekoj ranoj fazi, kada su bolji izgledi za lečenje, kada je lečenje mnogo jednostavnije nego kada žene odu na pregled u nekoj poodmakloj fazi, tako da je u tom smislu je poenta prevencija i da mislim da je bitno da publika i žene iz publike kao i muškarci, da kada nas vide, imamo tu publiku koja je bila i od prvog koncerta sa nama i koji nas i dalje podržavaju. Na svakom koncertu dolaze i novi ljudi. Mislim da je tu vrlo bitno to da oni nas vide da smo mi i dalje tu i da radimo i dalje i da se i dalje trudimo za svaki naš dan i da shvate da dijagnoza nije kraj sveta i da život ne prestaje sa dijagnozom.